Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce riba e djabièrnè dies di òktober aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bay resumí, nos ta bay resumí pasobra awe nos no ta bay hasi lès, awe ta un resumen tin di tur lokual ku nos ta studia e siman aki. E promé título di e siman ta pone e base riba e lèsnan ku nos a studia riba djasabra kuater di òktober. E título ta Sorprendí di Grasia. I tambe tabata tin un tèks di memoria ku a marka e liña kòrá di e siman ei. El a wòrdu saká for Hebreo diesun 31. Pasobra e prostituta Rahab tabata tin fe, i el a risibí e spionnan kariñosamente i e no a muri huntu ku esnan ku tabata ta desobedesido na Dios. Dikon? Dikon mi a bolbe hasi e kos ei? Kisas nos tur a yega di hasi e ekspreshon aki. Al fin i al kabo, no solamente historia ta ripití, pero humanidat en general tambe, i nos mes en partikular. Israel tin e di dos chèns pa drenta e Tera Primintí, i Josué ta tuma e mishon aki masha ta serio. E promé paso ta pa por tin bon komprondementu di kiko nan ta enfrentá. E ta manda dos spion pa trese informashon balioso p'e tokante e tera i su sistema di defensa, preparashon militar, suministro di awa i aktitut di e poblashon enfrente di un forsa invasor. Israel ta pará na frontera di Kanahan pa di dos biaha, espektativanan tabata haltu. Un hende lo pensa ku e promesa di Dios pa duna e tera na e israelitanan no a rekerí ningun esfuerso di nan. Sin embargo, e seguridat di apoyo divino no ta anulá responsabilidat humano. E último biaha ku Israel tabata na frontera i tabata tin e mes un tarea, el a resultá den un frakaso enorme. I nos a sigui sia. Riba djadumingu sinku di òktober. E título ta Segundo Oportunidat. Dikon Josué a kuminsá e mishon di konkistá e Tera Primintí mandando spion? Númeronan diestres, unu i dos. E ora ei Señor a papia ku Moisés, bisando, Manda pa bo mes hòmbernan pa nan spioná tera di Kanaan ku mi ta bai duna na e yunan di Israel. E ora ei Josué, yu hòmber di Nun, a manda dos spion na sekreto for di Sitem. Nos a bai e tera kaminda bo a manda nos, i siertamente e tin lechi i miel na abundansia, i esaki ta su fruta. Sinembargo, e pueblo ku ta biba den e tera ta fuerte, i e statnan ta fortifiká i masha grandi mes, i ademas nos a mira e desendientenan di Anak ayanan, i tambe nos a mira gigantenan ayanan, i nos a bira manera tirakochinan den nan bista. E ora ei henter e kongregashon a halsa bos i a grita, i e pueblo a yora e anochi ei, i tur e yunan di Israel tabata murmurá kontra Moises i Aron, i henter e kongregashon a bisa nan, Mihó nos a muri na e tera di Egipto, òf mihó nos a muri den e desierto aki. I pakiko Señor ta trese nos na e tera aki pa nos muri pa medio di spada? Nos esposanan i nos yunan chikitu lo bira víktima. No ta mihó nos bolbe Egipto? Moises i Aron a tira nan kurpa abou ku nan kara te na suela Den presensia di henter e asamblea, e spionnan a sker nan pañanan, bisando, No rebeldiá kontra Señor i no tene miedu di e pueblo di e tera, pasobra ta nos pan. Nan protekshon a wòrdu kitá for di nan, i Señor ta ku nos, no tene miedu di nan. Ma henter e kongregashon a bisa pa piedra nan ku piedra. Númeronan dieskuater diesun I señor a bisa Moises, Kuantu tempu mas e pueblo aki ta despresiá mi? I lo mi dal nan ku pèst i desheredá nan. Dios ta un Dios di segundo oportunidat, i mas. Beibel ta yama e segundo oportunidat, i mas, grasia. Grasia ta simplemente risibí loke nos no meresé. Grasiosamente Dios ta ofresé tur hende posibilidat pa un komienso nobo. I e notisia ta bira mihó ainda, nos ta haña muchu mas ku un segundo oportunidat, no ta bèrdat? Unda nos lo tabata si nos no a haña segundo oportunidat? Lo e ta un otro frakaso na frontera di e Tera Primintí òf lo e hiba nan na kumplimentu tan sperá di e promesa antiguá? I nos a sigui siña. Riba djaluna seis di òktober. E título ta Balornan na lugánan inesperá. E rei Jeriko a wòrdu avisá, Mira, hòmbernan di e yunan di Israel a bin aki awenochi pa spioná e tera. I rei di Jeriko a manda bisa Rahab, E hòmbernan ku a bin serka bo Ku a drenta den bo kas, saka nan afó. Sí, e hòmbernan a bin serka mi, ma mi no tabata sa di unda nan tabata, i a sosodé ku ora a bira skur i a yega tempu pa sera e porta di e stat, e hòmbernan a sali bai. Mi no sa unda e hòmbernan a bai. I sentral den e storia di Rahab ta e mentira kon pa protegé e spionnan. Miéntras ku ta bèrdat ku Tèstamènt Nobo ta elogiá su fe, un análisis kuidadoso di e referensianan di e Tèstamènt Nobo na e akto di Rahab ta revelá ku ni un hende ta apoyá tur kos tokante dje i ningun hende ta validá su mentira. E meimei di un kultura dekadiente, korupto i Rahab su propio estilo di bida pekaminoso, Dios den su grasia a mira un chispa di fe ku e por a usa pa salb'é. Dios a balorá Rahab pa su kurashi eksepshonal, pa su fe baliente, pa ta un agente di salbashon i pa skohe e Dios di Israel. Despues di a mira kiko tabata pasando, el a deklará, Pasobra Señor, boso Dios, ta un Dios tantu ariba den shelu komo aki bou na tera. Su palabranan ta duna testimonio di un eskoho premeditá i konsiente pa rekonosé ku e Dios di Israelnan ta e úniko Deidat berdadero. I nos a sigui siña riba djamas shete di òktober. E título ta Lealtat Nobo. I den e lès aki a pone énfasis riba akuerdo entre e spionnan i Rahab. P'esei anto, por fabor, Ora mi pa Señor, komo ku mi a trata boso bon, ku boso tambe lo trata e hendenan di kas di mi tata bon i duna mi un garantia di fieldat i spar bida di mi tata i mi mama, mi rumannan hòmber i mi ruman muhénan, huntu ku tur esnan ku ta pertenesé na nan, i libra nos bida for di morto. E kontesta Nos ta haña den Josué dos, dieskuater i diesinku, Nos bida pa boso bida, basta boso no konta e asuntu di nos aki, i lo sosodé ku ora Señor duna nos e tera, nos lo trata ku miserikòrdia i bèrdat. E ora ei el a laga nan baha na un kabuya dor di bentana, pasobra su kas tabata keda riba e muraya di e stat, asina ku e tabata ta biba riba e muraya. Meskos ku Dios a spar bida di e israelitanan durante e último plaga na Egipto, e israelitanan mester a salba Rahab i su famia ora destrukshon a yega Jeriko. I nos a sigui sia riba djason ocho di òktober. E título ta Balornan Konfliktivo. Josué nuebe, un te ku binti ta siña nos e similaridat i diferenshanan entre e storia di Rahab i esun di e gibionitanan. Ora ku e habitantenan di Gabaon a tende kiko Josué a hasi ku Jeriko i ku Ai, nan tambe a usa astusia i a sali bai komo embahador i a pone saku tur gastá riba nan buriku i saku di biña tur gastá, geskert i gelapi i sandalia tur gastá i tur gelapi na nan pia, i paña tur gastá na nan kurpa, i henter nan provishon di pan tabata seku i tur garná. I nan a bai serka Josué na e kampamentu di Gilgal i a bisa e ku e hòmbernan di Israel, Nos a bin for di un tera leu, p'esei awor, sera un aliansa ku nos. Josué nuebe, un te ku 20 ta siña nos e similaridat i diferenshanan entre e storia di Rahab i esun di e gibionitanan. Bo sirbidó a bin di un tera masha leu mes, pa motibu di e nòmber di señor bo Dios, pasobra nos a tende di su fama i di tur loke ku el a hasi na Egipto. I Josué a bisa nan, Ta ken boso ta i di unda boso a bin? I Josué a hasi pas ku nan i a sera un aliansa ku nan pa laga nan na bida. I e lidernan di e kongregashon a hasi un huramentu na nan. Asina e hòmbernan di Israel a espektá algun di nan provishonnan, ma no a konsultá ku señor. Ma tur e lidernan a bisa henter e kongregashon, Nos a hura nan pa señor, e Dios di Israel, i awor nos no por mishi ku nan. Esaki nos lo hasi ku nan, nos lo laga nan na bida, pa furia no kai riba nos pa motibu di e huramentu ku nos a hasi na nan. Despues ku nan a sera un aliansa ku nan, nan a tende ku nan tabata bisia i ku ta nan na nan mes tera nan tabata biba. Den kaso di e gibionitanan, tras di nan akshonnan traisionero ta skonde un intenshon ménos destruktivo di outopreservashon. E lenguahe di e gibionitanan ta sorprendentemente similar na esun di Rahab. Ámbos ta rekonosé poder di e Dios di Israel i ámbos ta rekonosé ku éksito di Israel no ta simplemente un hazaña humano. E historia di liberashon for di Egipto i viktoria riba Sehon i Og ta pone tantu Rahab komo e gibionitanan buska un aliansa ku e israelitanan. Josué mester a konsultá e boluntat di Señor i evitá engaño di e gibionitanan. E deber fundamental di un lider teolokrátiko i di kualkier lider kristian ta pa buska e boluntat di Dios. E Lei di Moises a hasi provishon pa sa kua ta e boluntat di Dios den kasonan manera esaki. Neglishando esaki, e israelitanan tabata obligá pa sea violá kondishonnan fundamental di konkistá di e tera òf kibra un huramentu hasí den nòmber di Señor ku igualmente tabata obligatorio. I nos a sigui siña riba djaweps nuebe di òktober. E título ta Grasia Sorprendiente. I den e lès aki nos a siña kon Josué su solushon a kombiná hustisia ku grasia. E ora ei Josué a manda yama nan i a papia ku nan, bisando, Pakiko boso a gaña nos? P'esei awor boso lo ta maldishoná, i pa semper boso lo ta esklabo. Boso lo ta kapdó di palu i kargadó di awa pa e kas di mi Dios. Komo ku seguramente nan a kontá bo sirbidónan ku Señor bo Dios a ordená su sirbidó Moises pa duna boso henter e tera i pa destruí tur e habitantenan di e tera boso dilanti. P'esei nos tabata tin gran temor pa nos bida pa motibu di boso i a hasi esaki. Asta si e pueblo di Israel kier a ataká e gibionitanan, lo no a permití nan pa hasi pa motibu di e huramentu ku e gobernantenan di e kongregashon a hasi. Komo ku a hasi e huramentu den nòmber di señor, e Dios di Israel, e lidernan no por kambia esaki. Ku e huramentu solèm ku e lidernan di Israel a hasi, destino di e Israel tabata inreparablemente mará na esun di e gibeonitanan. E gibeonitanan a bira parti integral di Israel su komunidat adoradó. E promesa ku Israel a hasi a keda vigente atraves di generashonnan, di tal manera ku ora e israelitanan a regresá for di koutiverio di babilóniko, e gibeonitanan tabata entre esnan ku a yuda rekonstruí Yerusalèm. Josué a transformá e maldishon den un potensial bendishon pa e gibeonitanan. Nan akshonnan lo tin konsekuensianan eternamente positivo, pero solamente debí na e grasia di Dios. I serando e resumen di djabièrnè dies di òktober, kiko lo a pasa si e gibeonitanan a revelá nan identidat i a pidi miserikòrdia manera Rahab a hasi? Nos no sa, pero nos no por dekratá e posibilidat ku asta un konsulta pa sa boluntat di Dios por a resultá den eksonerashon di e gibeonitanan for di destrukshon. Dios a ora e echo ku e gibeonitanan a rekonosé su supremasia i tambe nan deseo pa pas en bes di rebelion, i nan boluntat pa bandoná idolatria i pa adorá e úniko Dios berdadero. No hay tiempo para mas, rumannan. Esaki ta tur lokual ku nos por a resumí riba e djabièrnè dies di òktober aki. Danki ku bo tjun ku nos por a studia e resumen aki tambe huntu. I tur ta grabá, rumannan. Bai ku bo tempu i studia nan i saka djus di kada un. I e estudio Siansa di e Fe di Josué ta optenibel na Inyatra. I tur lokual ku nos ta studia, nos ta lesa nan tekstual, nos no ta kita, nos no ta pone nada aserka. Pero, si bo tin mester e buki les, bo ta haña na kualkier iglesia adventista den bo bario. I no keda mi nada mas, nada menos awor, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.